ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le alima o tau. A whio mai, maliu mai, su mai, tala mai, ao. Le pa ia o le nu o le tua le nei tai au fau. Le pa ia o le matanga luenga i ona nofo atofi. I ona tūlanga whalupe. A whio mai la ua whionga le tamapule. Pe forte a kono sala whailu mamea nei. A whio mai le au whanga luenga to tofia le tua i to toni o so tātou matanga luenga nei. Whionga le taitai whono, le mamalu o le laulau o le matanga luenga. Le nofo a tofi o taitai whono e fia, i e kalesia o le tātou nofo i le nei vaenga o le tovine ma le tātou matanga luenga. Fio mai tupu mai e tamali i ma whailaunga whale tua matausi. Le lolo ma le las le nei tai au fou. Wa tātou poto i whanua ma ele. E a fio ai le toa whā, alalatai le toa lua, ma upu le nei vaenga i manono ngei. Saula ia, tātou whaiwhai mea whatas, mua ia mua o patia patai le upu, ma le Eucharistia. Mo moli ai le nei taulanga pa ia, mo tātou umalawa wau whanga poto. I le malu, le fale, ma le lawa o le atua. O le aso nei le kalena le kalesia, o le baptisonga o Yesu, o le aso foi nei e taualunga ai le vaitau, o le kilisimas. A mata tai ao, na tātou toe o le langu mea mata, o le lanu o le ola. Taimi masani, ao nei e taualunga ai le vaitau fia, ma le oli wa tau o le kilisimas. A mata le nei taulanga mua i malaya na tātou to ele ma whāto ese, whai atu i le tua lo tātou tama, mangalo o e ma, taimi tātou te musu ai, taimi tātou te paie ai, taimi tātou te lea lolofa ai, taimi tātou te whaitatala ai, whai atu i le tua e whamangalo o tātou vaivainga. A vea o e mau o suli o nei taulanga pa ia. Whamai a tei tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whavavau. O le vinga e le tua i mea o pito alo ngā. Come on.
Ia tātou te talo. Le tua mana e ma le whawawau. Ne wafia i fo le anganga i lunga o Yesu. I lona baptisonga i oritana. We whailo ailo walo peleina. Ia e tausia la mātou matanga luenga o lonu. O lau whanau. Ina ia mātou whanau fauina le vai male anganga. Ina ia mātou whamaoni o mātou tiute. Ina ia mātou whamaoni o mātou matawhaioi. Ma ia mātou te patasi le ngālulue. Whātase o uso matua whawhine. O la mātou o le ngalea. O no ke li solo mātou ali. Folanga, mai le tusia Isaia ilo na mata upu e fase fulu malelua, fola le fai upu mua i le fa, si i le ono fa awau le fitu. Matua, fa uta i la wauna, o lena o filifilia ua fiafia i ai lo loto. Whauta i la au-au-auna, o te tauwhia o ia i lunga. O lena o filifilia ua fiafia i ai lo loto. Ua otu i nā tula o nganga i o na lunga, nā te awatua le whaamasinonga mo Mosese. Nā te le alanga, nā te le leo tele, e le langona fo i lo na leo i le ala. O le unga pepe na te le ngausia, o le vavae ua muitiiti na te le tineia, o le whaamaoni na te awatuai le whaamasinonga. E le muitiiti o ia, e le ngā pepe foi o ia, se ia na whaatuina le whaamasinonga i le lalolangi, e whaatalitali foi nu utu matawhanga i lana tūla fono. O a o le alii, na o wala auina o e i le ami o tonu. O te tā ofi mauina lo lima, ma u leo leo ia te oe. O te awa tua foi oe,
E whai ma whea ngai ngā le nuu, o le malama o nu ese. E whapupula I matau e tā waso. E au maina I whafo mai le whale pui pui le ua fusifusia. A toa mai e ua nonofo I le pongisa. Ia au maia I la tau na I le whale ua tā o whina ai. O le upu a le alii. E whaamanuia e le alii lona nuu I le file mu. E whaamanuia e le alii lona nuu I le file mu. O taua tali o e malolosi, tuina tuia I le alii. Ma le tusu angaluenga, na mata upe se fulu. Polo fola ma le toru sifun marfa, fa awa o le toru sifun marvalu. O le matua, na fa awina o ia e le atua, le anganga pa ia ma le mana. Na o atu leo le launga peteu, o fa ape atu. E moni, o owi loa le whailonga ina tangata e le atua. Ae peitai, o le matau ia te ia inu umalawa. O whaia mi o tonu, o talia I la atua we ia. O tau loa le upu na molia e ia il whanaunga Israelu. O fola ele tala leo le manuia ia Yesu Keriso. O le ali ia o tangata umalawa. O le upu le asa I utai a uma, na afua I kalilaia. Ina ua mawai ala paputisonga sa talia ina Ioani. O Yesu o le Nasareta, o le na whauina e le atua I le anganga pa ia ma le mana. O ia sa whimali wa I maanga le lei, ma whamalolo atu I e na whaato I lalo ina malawa e le ti apolo. A wā, sa ia te ia le atua. O le upu a le alii.
na tulei mai le al siu whonga tama whapea mai. Lo watali pelelena. Ina whalonga i au tau i a te ia. Ia whatasi le li mautou. O le fulanga, mai le mangilia pa ia luka. O le mta upo e tolu, folofola sifulu lima ma sifulu ma le ono. Si ile lua sifulu tasi ma le lua sifulu ma le lua. O le matua, o le mali umai, e sili o ia ia te au. O ia lava na te paptiso ia te outou, ile anganga pa ia ma le afi. A o wha tali le nuu. Mamana tunatu malava yo lato loto ya Ioane. Po o ia o le keuriso. Wa tali atu Ioane ya te lato uma wa whape atu. O a unei le baptiso atu ya te utou i le vai. A o le mali mai, e sili o ia ya te au. E le au ngā au o na te tala le nonoa o na se vai. O ia lava na te baptiso ya te utou i le anganga pa ia male afi. O a baptiso ina le nu uma, ona baptiso ina ile o Yesu. Ua te talo o ia, ona whawano aile o le langa. Ona fio i fole o le nganga pa ia i ona lunga. Ua tino mai e peise i se lupi. Ua o mai fo ile si ufonga mai le langi, ua whaapea mai. O lo ua tali pele oe, ua o fia lava i a te oe. O le tala lele ia le li i. O le aso le ngei, o ke mangao e koe riwaina e kua. E whā mea kuku aro kilisimasi. O le aso le kilisimasi, o le aso le ainga pa ia, o le aso le epifāngia, ma le aso le ngei. O aso i e whā e kau whai ma au mai eile au ngor kilisimasi. O le a le kilisimasi wa liu tino tangata le upu. Ma ola i a kākou. A le māngai o le evangelia whai mai. O le Emmanuel. Meaning, e lo ola i lunga kawarunga le manumalu le ola i whafo ole le akua. Le pepe o kilisimasi, soifua, mangofo, i kokongo kākou. O le kilisimasi ngā, e le se pepe kākou ke o e asi le whalemai, pe asi maoka malawa, o le kilisimasi o le pepe o koe whāngau, i loko i whale whalkangaka. Wa nofo whale sātu i a maa ua lewa. Ia oe maa, longa lua, o le ainga pa ia wa atoa tino wa atausili. Ia Iosefo mamalia, wa tupu maola. Yesu wa ako ai le ainga, wa whaalangi e le kalesia, ma le lalulangi o le Holy Family. O le ainga le whai makaiala, ma whaakaika inga o ainga uma. Le asawa kua ngai o le kolu ai o mea kukua, o le kilisimasi, o le epifāngia. O le ale winga o le epifāngia, wa whaali le atua tangata, e lua o ngā vaenga. O le launga usu o le atua, o le ola ia oe, ma i lau soifua mo lau ola.
ai ngau mai la le au makoi le vai aso ko nga e malanga evangelia on our behalf o le ko kolu lea nga alu le patu o le pesa ka yala mo kako e kaunga kako la unga kali e ka kaunga kako la unga kali kako ke fai me alofa le ko le pepe o kilisimas o faali mai ai o ia le o ngofo fale ya kako le sao le epifangia e lua nga pat fai me alofa le kua e kau whainga kako la unga kali o le whaka i ka inga o le kōkolu le ngau mai ma le pulu mulo ma le pulu lipano ma le aulo whapea ngā fwoi kako ke la unga kali i le kako au nganga ma le kako kaukua e leo koe whaingi aulo mangi pulu lipango a le mea le lei ke whai e lau ainga i lau nguu i lau kua oi o lau e ka le sia ma lau au loku ma lau MATAGALUEGA o lau launga kani lea. E ka la vea le au whaipese, ka la vea le mawhakanga ki ngā, ka la vea le mawhakanga ka mā o le au kau o le Yesu le anga alofa, whangaua maalia o le au kalavou o le au kalimisa o le kākou launga kani lea. E le o mai e kākou ke o Yesu e pulu lipango, mangi pulu ka ele whai mea alofa i le kua. O lauma ka whai oi. What you do, o le kako epifangia ngā. O le winga ngā le asako ngā inge. Kako mailo le asange e kaualunga ele vai kau o le kilisimasi o le mea longa wha kukua lea. O le pepe fau o le kilisimasi o ngei. O ke manga o e kako koe, o le kau ke sila fia koe whamanga. E iaila le main actor i le asangi o Young el Papikiso. Mor kousi la fia fo. Nga whekaui le ki ngāo Yesu, ma Elisapeka, le ki ngāo Young el Papikiso, ko aongo, masinga i kokongo le lawalo Elisapeka, anu Maria e kau i a Elisapeka e Elisapeka. O au leua ko fie a vea maki ngā o le kua. E laku a lewa nga soif nga sila fie Elisapeka. Le ale mea ngai loai, pa me Elisapeka, wow! Nga whaalongo lo le pepe le lo mangawa, i lau si ufafonga o oe o le ki ngā lo a kua, le nga punga Young e kongo lo mangawa le fia. Nga miti ngā Young el Papikiso ma le ki ngā Yesu. Le nga koe whekau i ngei le evangelia ngei ia Young ma Yesu. Nga whekau i mo long ki ngā a o ngei, nga wheiloa i ai Young ma Yesu. La koe laku ale lainga lea, e kupu le Papikiso ngā Yesu le Euritana, wa alu whapea Israelu. O le ko kele o kamari ma fai la unga ma le au makua o le pulenga ma ali ma fai pule mai o le Mesia lea o lale Papikiso Young e kangaka i le Euritana o le Mesia lea le kako whaakari ai o le Galuega skamo Young e fai e le o au o le Mesia o au ke Papikiso le vai mo le whaamangalonga ang sala al ka ngaka le la sau e pau aku ia e malosi aku ia e la po aku ia e le kele aku loa o le ka fai Young e ka wa ku le ngu I am not the Messiah o le kama le sau o ke ko kuli o ngo ngala i e fai le ngo se vai o le mele wa kupu ia Young e wa fefe o ngā wanga lolofi mai ngalu māku maunga e o mai e pu e Young o i o le Mesia. Ia lelang kupu aka ko wau whakelo sia. E le se me alua Yesu e Papikiso Young. Wal Papikiso nga lenga whai e Young mo le whaafaunga
o isala elu mai ala ko ang sala ele ang sala se Yesu o Yesu e pe ya long kinga nga ola e makupua e without sin e mama mai le ang sala ale mela le nga wa Yesu e alu pe ya yongi ia koso mai Israel makaudia le fa mai Israel o yonge le Mesia ai nga alu Yesu e papkiso yonge o ngo me kolu ia nga kupu ngei uma longa papkiso e yonge Yesu le ale me nga fai Yesu ifo mato ele makakalo ai kupu lo me e kolu kakala fai ko o le langi lua saule anganga pa ia i fōlinga o le lupe kolu o le sifofonga o le kama o lo ua kali i pele nga o ke fia fia i ai o lo ua kali i pele lea malo kau ia o kou whaalongo i ai o lo ua kali i pele o mei e kolu makala langi a fia o mai lea nganga pa ia a le siu fofonga o le al melenku ua pao aku le epifangia i le asange lo le epifangia i le asale ua uma o le ale winga le epifangia ua faali le akua i le ola whaarkangaka ai pao aku ngei ai sea wa makala le langi a fio mai le nganga pa ia ai saulo le confirmation pa ule se ufonga le kama o lo ua kali pele lea o ke fia fia ai la men kupu le mele nga umalong papkiso yonga Yesu le vai ko ele Yesu makakalo o nga yele game plan Yesu e mangao ia koe epifangia le aso longa papkisonga. Ia i loa Israelu, he is the man. Ia i loa Israelu o le Mesia lea. Ia o ka ngaka laua ke i wa saule le siufonga langi, le mai le anganga pa ia, ai vai le maanga i orka. O lo ua kari i pele lea. O le so o kanga leo le wha kisimas. A inga pa ia e pifangia o ngei o le papkisonga le ame nga kupu. Nga leo kele ele e pifangia. O lo ua kari i pele lea. Ke lo le nganga o le oktopa ia so loka mai. O le ale manga ia o le kisimasi, o le ainga pa ia, o le epifania, o le asangi. O le fesilia ka maiki pe a fai ia la kou kaulo. Matu ai. A le a ese a o ongo ngei mea mo kako. Le pa ia ma le lo lo kako makanga luenga. Where do we come in? What is it for us? O le as kako me maua i le vai kawar ki se mase o lewa ka o whai e umange. Ka ke le ka uo mamau, le pa ia ma le malo ka ko mafkanga nge ka ya, a mai a upu kongo le evangelia. O le lui mo ka ko makua, ia le lei le ka ko si u leo, i maoka malawa. Ia kako lift up alo mawhangau. Ia whaalongo ka maiki. Ia kako kala le o lo wawhawhinge lele. E ke le sia o la kama oe. E isa ako le ku uolol mea ngau pakanga oe. Le ai koe sui e awel whaia kalanga e maanotsike. Ia le lei le leo kako makua. E lift me up ai alo mawhangau. Ka ngofi e si ilunga alo mawhangau. Kau kuku ilalo le oke. E le fai mai le langi wa makala saule nganga pa ia e saule siu leo. O lo ua kaliri ngā.
Yesu fai fa leila unga luenga o laku paka o e pas e le tau fa penga. O lo ua kali i ngā o ke alofa o ke whiwhi ai, fa alongo i ai. Ma kua, fai se mea fau le lua o lua lima, sui le kako nganga i whangau, po le ale le anga o ka maiki, pa ie kai le koka fa along ka, fea lai forkai au wa susu uma me ngā moe ai, fai se kala wo, woi kai mangai ala koe, fai whaleska ngā mea ngei le kimu, ka sui kako kala, fai se kale li li we ka mai ka ke fiwe oke ko e oke foi le kausanga o ka mai ki a o ka mai sa o ko fa longa ka fo ia so ko lai a wa fo ko mai au ke kau ka lai ki o ka ko uma e ma ku nga ka ko kau ka lai ki uma e le se ma ku i e le kau ka lai ki ala nga maua ka mai ki o ka ko kau ka lai ale angava i le fongo le kako kama o lo waka li pele nga o le where do we come in e le tonga e fa makalai kirisimasi ai nga pa ia epifangia papiki songo Yesu a ele ai se ai a kako e mawai where do we come in o le ase o nga o le upo le kua mo kako nga umalonga papikiso le pa ia o kako mawka e yonga Yesu le alme mo mua Yesu nga fai nga ifoa e makakalo o le kako pule anga sa moa pia fa Akiepikopo sa moa pia o la ulu i le iai wakau wa leo kele le fai kio ma le komumu ai leo la kiki le ti ati ala o e le ai se mea kako ke mawhaia, pe a le kako so kai ma lo kako ka mai le langi. Whaile mea ai kakalo, whaile ngā ruenga le maumanga a maka le kakalo, kai le a koka a maka le kakalo, le i moe a maka le kakalo, le i ka ele a maka le kakalo. E le ai ni kula fongo i whasai mea ngā. Vai a Yesu, po le ale pisi o Yesu, pe a kako woi evangelia e wha, e su e Yesu se pangoa, e ka mo e se mea, e ka kalo. O le lui fo ele mo kako, o a kako, fai walo filima e fai, ki o ke mam ka fai oi, a maka le kakalo, a maka le kakalo, fai le loku a fiafi ma whangau, fai le loku a fiafi o le ka pike anga, o le ka pike anga, le me o fai e kokongi i a pile o kamiki o i popolo ku ia o ngā kulanga lua e, paua wale, le ele tau na faa, ka ko wo iai e whai mai, o ka le mamau, ke le ka vale i kaimingei, lo la so 20, 30 years ago, awa ele ke le ka vale ale whai mai, o ka se mamau. E alanga o lui e o alo mawhangau ia o ngana kakoliko, o le kāpike, o le kāpike, o le kāpike. Ke lo mākua sue a o ngā leia pia mai e fōa e o ai e supreme ai. Po le ale poko whalalangi, e le aise poko whaleakua, e fumfa uma menga. A kako wo e kuli le poko whalalangi, e le ke le kapike, I challenge you makua. Sa mako sosoangi ya sau, e la ku whawhinge ko o lua e la iki fo ya. E usu lo ki ngā sua se loli e o whale a lupo se ele a o ngā kaposa. E o ala e kulma ko whale ya sau kalanga kulanga lua a sau. Ngā ave ale ui lua le o ki nganga mumusu. E alu alo ki ngā se kuale a onga ko e so e lifi wa e lenka amalele. E laku le ya sau i o. O lori la e au ele au whengalenga po kalake. Le ngo e ngar kampangi.
e ke loli melo ki ngā mo ku whawhingele. E ka ua le ka pike. E le sofia le leile lu i e ka mai ke oi popolom sangele o ke kongia pili o ke mga oi o ia onga e whai ele ka pike al kato al kakoliko ia whai whole ia o kala na lu i mai ai mamaon me o ke le ke o ke mga oi o peka ko ka mai ki ru le ka pike ia laua me i ese po la whamenga o alu i ia meo e lua meo le evangelia le so e lu i ka kou makua o alu whaile loko le malo le asalen ke au ngele po ia ilonga koe valaulia o le malo ke la koe whaiselo ala ulu inga whaile malo whai se mea fau whai se nganganga fau o le lu ia vai le evangelia ngai le arkala le akua le kama anga o le akua o se Samoa o lo wakali nga la wo fa ko la ko fa nga luenga se se lo amokia lo ale arkala le akua o lo wakali pele nga o ke lo fa makua a makalu o lu alima o maika maiki o e seka o e malia o e kersia o le mafanga o kenge e ko mai lor kiki o fa ka pelu nga le avoka le ai suir kala nga o ke alofa ya o ko ia ulo o ko makua se o fa ko le aus konti la ikile e mawal sfur kala ka mai ke sa o lang kali ai si lunga lima o ame ko lu e mawa pe ai alu pe umang pap ke mawe le pe ya ma ia le mai se paki morkin kiki le au kalmisa o le arme longa fa e mauar ka pe apap kema ma ngai or kalila le oskaulanga pele pikelo o le kupu so ia le ngasi ele kalimomo ulau lava le paia se fsili lau kalmisa wa mengi le lei o lau kalmi o ke yongo sfukala o le arme longa fa e mauar ka pe apap kema e grante le ekalesia lo kofi pele pikelo o skaulanga pele pikelo anga o tupu mal perfect le sa o le ku fingela ala le melonga fa le o ke fikus fukala lo ferma e fa fare ekalesia avemo bola sawe ka u kangaka anga ke ole karkom ole kali le e avea ia le ia oe ma tali ma afina le atua ia ma e fa fale foi tato ile e kalesia mai se pati mo le kamale ole menga ba e alang pat ke makako esa fao baptism o oyo le afinge o oyo le akali o kako o le fanga o le kua o le kako kusfolaunga e vei kako o le tino keliso o le tino la keliso e ngā lulu e whakas o le mai el kako pule anga pe se lafa ma se kange o le lenga lue whakas ai ka ulo o le afingi o le akali o le kua you belong the body of Christ o ka kou uma o le tino keliso o le alo le ka ele ale ke i o le tino keliso no fuanga o le anganga pa ia sakala meka o le ola o le ka uanga o pap ke manga kuala Yesu ia manga ia pap ke manga e whamangaku le so o le ale o ngā mō kākou. Matu ai, o le ase o ongan ngei a sā mō kākou. Whamangaku ai le kākou pap ki songa. O oe o le akali, oe le awhinga o le akua kākou, o lona nu. O langa e kalesia. O le ar kākou me kāwhaioi, o le i a whakas. O le ngā lulu e whakas.
malokau o mai e faul ka ko puleanga o mai ka ko koe whaafo il puleanga i aso so ala ia malokau le ngala kuai o le muri whangua kau i oi fale iwa e po fale vai i le umanga i le ola ikiki wo e se sama kaum whalaka o mailo e koe whai wha leir ka ko MATAGALUEGA wa lava ia kala la wo wafu uma ta mama le alo ma le ngang pa ia tatou tutulai mo le tau tinonga o le tatou whātuatua o te whātuatua e le atua e tōtas ma le Meo vaia, o te whātuatua e le ria e tōtas o Jesu Kiriso, o lalo e tōtas i lava o le atua, le na whanau o te maa o le whai e se mea tas, o le atua mai le atua, le atua moni mai le atua moni, whanau o le whai e uinga i tusoria mai te maa, o ia koi le whai e mea palama, o i tātou tangata o le tātou whātama, nā whio i koi a mai lama, mare a ngāna whai ana ni ki tangata o le tātou o mānea, ma wāre au i le tangata, o i tātou o whako se kai o ia, a kule ko si o pirai, nā mani wai o wharia was, a o nā skoro te koe ani e Christus Ietus, wā whiwai nani, moro whiwai e a whantawa tamā, o la te o mai e a mai, pāmusino i o na meo, o lona mano o e e tuna mana, o te whātua tua e ngā mapaia, o le ri o le whoi e ola, le e o mai tamā mara, o le e whomia o mi e whātasina tamā mara, o le e wheta mai mai a mai te wheta, whātua tua e kare si e tas, o le e a hati ko ngā apostoliku, tau te ngā tu pātusonga tas, o whamanga luina o sal, tali toi tua e noti, ma le olanga tali, amen. Tātou tālu sia le whao le kale sia le lalolangi le tamapa ia, ona uso Akiepikopo uma, o le tua ingi sā mai whai tofi le lotu, tātou o lenga lea i le li. Talo mo i lātou a umia le tofinga teitai ma le whai mea tonu, talo fo i mosfi le mū le lalolangi atoa, mai se lava i tonu o tātou a inga mai tātou taito tasi, tātou o lenga lea i le li. Talo sia le tapua inga nei mātua tausi. Talo mo i lātou whea ngai mangase ngase o le tino. O le tātou o lenga lea i le li. Talo sia tupulang talavou, nei o tātou whanau ma whanau tausi. Tātou o lenga lea i le li. Talo sia ia le tātou nei MATAGALUEGA, ia maise o le tātou puleanga ma Samoa. Ia vele ni aso o whātaua o le baptisonga o le li. Toi whaafou ai o tātou o langa whale aso mo le tātou o unanga i le tua, tātou o lenga lea i le li. Alo mo le ufola mana waina i lana au auna. Ia vele o le sulu o tātou vai, o le malamalama i o tātou wala, o wafi au MATAGALUEGA o le nei foi vai aso o Savalia, tātou o lenga lea i le li. Tu whātasi ma le whautua al tinapa ia, se o lofa le sina, ngala lofa o lo Mātou wola, lo mātou fia, mātou whāmoe se o lofa. O loa langa atu i atu o mātou nei whanau tāse ewa. Mātou tāngisi malawe nei nua o le whānu noa. O le nei o mātou whautua e whasanga mai a te mātou whonga lofa. A mawai fo le nei tāsenga e whānu mai e sulfua mani o lo wala. O e Maria e tāpō wanga lei maranga lofa maranga malu. O tātou o lenga o malava, ona o keliso, lo tātou wali i.
Le alie o mātou whamaluinga le whalinga o Keliso lo walo, ave sea masala le lalolang. E talia mātou taulanga, ma ia e tu whātasia mātou taulanga, ma lana taulanga, a wā o ia o le ali, mo le whaavavau lava. Ia whatasi le ali I moto. Ia whatasi koe amaloa papa. Ina sia I o tō loto. Ua matasi ia tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malosi umalawa, e mimita I mātou e whaftai a te oe o no Keliso. Na e whamaluina le mea alofa o lou o le baptisonga. E whailonga a te o fofongia le ioritana. O lou si fofonga. Whalongoina mai le langi. O whalongo ai le nu ma le au whātutua o le upu o avea matangata. O loa nganga wa vai e pei o le lupe, o whaalia o iai Jesu lana au auna. Ma wha uina ai le fia o Keliso. A uina mai ai le tangata mativa le tala le lei o le whaolotanga. Ma fuanga ia mātou whatasi mangelo markangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Matuai pai alava ma mea umane fai e tau e vivi I la o fio. O le ola ma pai a uma e mai la o fio e ala mai lo walo Jesu Keliso. Le ngaluenga le anganga paia. Walau tau sanga we fa ma popolo nu mo oe. A mata mai me oso ai le la I le me ngoto ai. Ia molia se taulanga ato toa lelelei ma le mamalu o lou suafa. O le ala le te mai mātou te au mai anei taulanga. Mātou te ai o iatu ia te oe, ia e whapa ia nei mea lofa I lou anganga. Ina ia vea lātou moi mātou o le tino ma le toto. O lo mātou ali o Jesu Keliso. I le pōna whalata ia, na tango ia le areto, ma vatu ia te oe le whawhitai. Tofi le areto wa tu whātu lo na au ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tō umalawa, ma ai iai o lo tino le nei, e fo I nātu mo o tō.
Ai ale tali suanga na tango i ele watu ia te o ele whaftai ma le vi inga. Tu watu le i pulo na so ma le whape atu. I nā whātango fia iai o tau malava ma whainu iai. O le ipule nei o lau toto. Toto le whangai ngā fau ma le whāwawau. O le a whamalingina mo o tau ma tangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei tari suanga ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Tamai o mātou manatu le mariuna tali e lo walo, mo lo mātou whaalotanga, o lona toe tū mamalu ma lona Afioga e le langi, o le mātou sauni atu, whawhelo ai pe ato e Afio mai, mātou te mori atu ai a te oe, le anganga whaftai le nei taulanga ola, ma le paia. Ia e po fonga alofa mai le molinga a le mātou MATAGALUEGA. I e sila i le mea whai taulanga. E ona le oti le ua toe whale lei mātou ma oe, po ai mai ai mātou e tali sua, i lona tino, lona toto, ina ia whātumuina i mātou, i lona anganga pa ia. Ma vea mātou o le tino ma le anganga, ua tasi i ake liso. Ia whaia ia i mātou o staulanga tu mau i ate oe. Ia whai ngofi ai o na mātou mau o na manuia o la o po ia. Whatasi Maria tina tau po o le atua. Whatasi ma apostolo le au molu mau sa ngatu PETELO SANELE ma lau au po ia uma. O mātou whalo lango ia i soso ni mai o lātou tāu sanga whai tū mau. Lea li i a vere nei tāu langa o whai ai na mātou whare leina ma oe. Whate leina ai le while mū, ma le whaoratanga o le rolangi atoa. E whamarusia le whatuatua ma le alofa, o lau e kale sia au mau le nei o langa. Lau au auna le tamapa ia o Fransisi, o mātou Akiepikopo Mosese, whapea Akiepikopo uma. O lei tua i ngasa, ma tangata uma o maweina e lo walo mo oe. Le to maae, whafonga i tāru sanga le whanau, o e whapoto ina nei o luma. I le anga lei ma le alofa, i e whatasta sia o whanau uma, so se tū a lato wau mawai. I e tari le leia i lo malo mato uso ma tō wawhine, o maari riu mai lato uma, o lato tuua le nei rangi ona o lo alofa. O mātou whamoemoenga la mātou whiawhia mo le whaavavau, whaalinga o lo mamalu, e ala ia kerisa lo mātou ori, le mai ai mere leo. Le tamamamana e, ono ia whatasi mai ana ia te ia, i le maptanga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le malu ato wai la wafio, i le whavavau, whaavavau lava.
le tatalo na wa o e keliso mo i tātou. Mātou le lia mai le anga uma, au mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti muti vale, whātau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngarunga uma, au mātou whātartari atu ma le whāmoe moe fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu Keliso. Yesu Keliso ne fai atu lo apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te oe, awane e sila sila ia mātou angsala. A le fatu o tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, le tase o lo malo, le ue soifuai le whaavavau lava. Amen. Ia ia tau tau tu maule lo fo Keliso. Ia fatasi o ia maloma. Whaatafu al tangata i o talane mai whai ai, I love you power. Pauta elena te vese anga sala le lalolangi, amu ia o e mau, walau nia le tali suanga le tamai mamoe.
Vea tino ma le toto ke liso ma wa umai tātou le ola e whāpapau. Amen.
Kolima. Thank you, thank you. I love you, Paul. Ya o ini ka kumaka. O se furu ko mai o mo ini maka. O pakama o e mo ini mo kumaka. Le tuolo manto sisi ese o lo manto tamama. O le songa e fono ai le lalani. O lo guata di pelele te lo fai. O mato fatu tuo mato loa e iai lava loa rofa fatua le fatua o ia alo mawhana witi a fio mai loa ngama papa ia alo mawhana loa mato matanga wena papa ia o lato matua maaina ia tupu maola i lawa fio ia maua le angama o le fatu tua Look after our young children, the young generation of our parents. Take care of them with your love and compassionate care, today, tomorrow, and always. Ilo lava swafa paia, le tamar, le alo, le angama paia.
leo ua motu ita i le fitu sa tai matangi. Ua palenga au fori tau mawhitanga whalenganga. Ia. Ai ore nei lau mātango fie solo tui nai lo tau pa ia. Mātu le fie o le tātou tamā. Ia le fie foi o le tātou wali i lo no whanga pa ia. Ia e whai ele leo whātau waa au. Pātele. Suri lava lea o le. Pa ia le nei mtanga ruenga. Fionga taitei whono ma le lau. Ia whapea foi e ka le sia fia o le mātou mtanga ruenga. Malotau nei SAGATO PETELO SANELE. E mamole tuaile nganga whawhitaitele lava i lau fionga tamā o le puleanga. Lau fionga Akiepikopo Mosese, Vitolio tui, ia ona o le whaavanoina mai o lau taimi i tātou te oseo staulanga i ala i lau asesinga, whaare tausanga. E sea o le tupu o le nei mea i tātou puleanga, ia mai se foi mātou tua nei e mamau. A o lea ua amana ia o mātou nei mtanga ruenga, ia i logo fio mai ma whapa ia ma whamanuia si o mātou mtanga ruenga ia e halale i lau asesinga. Ia o lea foi ua tō manu o le nei tai au, ia e ala i lau upu fola. Ia e le ngata i lea, ia o le tino ma le toto o keriso e peo na laulauina i lononu. A fua ia i le nawa i aso, ia ma le nei taimi i winga o le tau, le laulau wā ma ti munga, ia e ale nei tae au. Ia ua waaia le anga le lei o le tua, tau muli i ana uauna. Pi lava le talo masani tuspa ia, se mea i nā mātango fia i lunga o maunga. O e haver tala lei e whapenare ni tai au i lau fionga mo seniolo, ia i lau fio mai se taimi, ia watu sau mtu pala e pa ia o neimtanga ruenga, ia au se leo pātele e whai mawhonga tau muli. Pa ia o lau whai ngā ruenga o lau whapenao na malolo o atu o lato malolonga, ia o tātou le whatasi whapefoi, pa ia o lau whai ngā ruenga o tātou whatasi, fionga i tamai te sā, le pa ia man mamalo la mātou mtanga ruenga i malotau, ia mātou te whawhitai atu i rau o fio mai. O mea umalava o le nea sā, o e sā unoa i ai, ia whaina ma taulanga le nei mtanga ruenga, ina ia mū la mātou taulanga ma tātou taulanga whatasi, ia e ala i la lātou whawfonga ma le whalongolongo, i le mana vangaola i le nei tai au. Ia, alofangia e le tua, tō enga o le nei aso, ia i lau fionga, whapenao na taumunuia mea uma. E wala watu ma le nganga whaloalo i lau fionga, ta mao puleanga wape foi tātou whatasi, ia ma le fionga i ti akono ia lo pati ma le fitua ia mele, le au malanga lau fionga, ia e sina vai malupe a maea le nei taulanga pa ia ona tuwa atu ai lea, ia mo lo fioanga ma mea lo e fio ai, ia wale whai ngā malanga e whai sina mau. Ia o tala lea ma le upa pātele, manu e tere nea sā, to e watu sau pati, ia e fionga la tūri po. Ia tātou te talo. Le alie, o e whawhanga mātou le areto mai le langi. Mātou te fia whalongo i lo walo, ma le whātua tua. Le avea mātou o au whanau, i le upu ma le mea mone. O le mātou o lenga lea, o ne o ke liso, lo mātou wali i. Alala mai lalo, ma le whaalo alo tele lava. I le tua whapo e vanga le tātou, e se foi lava langono le nei, vaenga o le aso, le ua taunu i si ui le tātou whai ngā taulanga,
Whamalo le lango papale, malo le ono sai. Whawhikai au nganga o malava, kau pou, le au whai kau kusi, le au kalimisa, au nganga le au kaleskia, le au suiula, le au molinga. Ia whatasi le li mo tau. Whamanuia mai le atua e ona le mana uma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Nau iau tau